Meikapta chiwui khamataiya paobing. Manipur BJP kathāna Laishram Rameshwar Singh li naomei eina kapthat haira, police na mi khanili tukhui haira. Winter Games rungki kachili Ukhrul District Olympic Association na condemn sāda tharkhami mishok haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ikmuiru L Shimray ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Zakmai makathei mina Manipur BJP kathāna Laishram Rameshwar Singh li kapthat haira. BJP Manipur Pradesh ex-serviceman wui convener Laishram Rameshwar Singh li aya ngathor pung 11:30 li kapthat kahaina. Thoubal District, Thoubal Kshetri Leikai li khalei Laishram Rameshwar Singh wui shimpamli SUV gari eina rālaga, naomei eina rākaplaga ngalāngda yamkahaina jiya. Rameshwar li Raj Medicity Hospital li khuikhavāli kanthui rothaira sāhaowa da hānga. Otshot chiwui vang Thoubal District Police na investigation haophokda rākakapli kazang gari kathāwali tukhui haira, kala naomei kapkashoka kaji Haobam Kishorjit kaho Haobam Marak Imphal West wui mina da machutkhui haira da hānga. Mipā chili police teams na phāshang phāda sāhaira sāikha naoda a mashāna police li rāhamsang haowa da Ukhrul Times wui pao samphanga. Tukhui kahai akhana zingkum 9 Naorem Ricky Boinding Singh, amula hoda mawon sākahaiyawui driver na, kala LA Rameshwar li kapa kachi main accused Ayekbam Kishorjit hi zingkum 46 wui mina. Mi khani china phungzat kasā naomei kala handset police na khuimi haira. Rameshwar wui kathingun JNIMS mortuary li postmortem wui vang misang haowa. Mi yumkathat otshot chi BJP Manipur Pradesh na panglāk eina condemn sāhaira. Laishram Rameshwar Singh zingkum 57 kahaira saida IT paona hānga. Mawon sākahaiya Rameshwar wui vang BJP Manipur Pradesh Head Office li flower tribute mira da hānga. Rameshwar li khiwui vang sākathat khala maram matheiranga. Ukhrul eina Kamjong Olympics Association na ngarumda khare Winter Games rungmiki kachili Ukhrul Olympics Association akhapana makhamayā ngavao haira. Ithumna theipai, aruirui Ukhrul District Olympics Association da long khani leida khaleina, achahon thangla Ukhrul li khalei Sports Associations chinina Winter Games chili makhamayā phongshok kahaina. Winter Games makhok khamili makhamayā Ukhrul Olympics Association na aya condemnation eina ngasoda tharkhami mikashokli kahāng, rida Ukhrul District Olympic Association, UDOA chi, achakum Manipur Olympic Games 2022 wui eina haokaphokna, Olympics chili kazang discipline bingwui kathānabingna ngarumda kasemna jiya. Manipur Olympic Association na Robert L Meitei li Ukhrul District Games Coordinator sāda kapangsanga, kala hāngda khalei association hina ali ngashikda Games chili da kazangna. Ukhrul District Olympic Association, UDOA wui logo, flag, stamp kala letterhead la Manipur Olympic Association li chitheida mathālāk eina acknowledge sāhaira da hānga. Second Manipur Olympic Games chili UDOA wui eina sports disciplines 16 wui mi 200 apā chishat da zangda medals maga khayui samphanga. Chiwui eina North East Olympic Games kala National Games li vāzangkhavai Manipur Olympic Association na Ukhrul District Olympic Association wui khangareonao kaikhalila kapangkhuiya. Second Manipur Olympic Games li maikhayā samkaphangwui vang Tangkhul Naga Wungnao Longla zangda felicitation program la achakum B kachāng rungmi kahaina da hānga. Ukhrul District Olympic Association wui President Ramayo Chiphang eina General Secretary Rungshing Kharei wui atam kuphaoda interim body wui vang Ramayo Chiphang, Rungshing Kharei eina Ukhrul District Games Coordinator Robert L Meitei athumli kapangsanga, kala chili UDOA wui President eina General Secretary kathakwui lungli kapangsangra kajila da kahaina jiya. Hāngda khalei kazip chili UDSA wui General Secretary eina aruihon khalei UDOA akhapashiwui Interim President la vāzanga da tharkhami chili hānga. Sepak Takraw Association wui minganin Shangshak Phungonnao Reibang Varuli presidential candidate sāranu da nomination form misanga, kala General Secretary post wui vang Taekwondo Association wui minganin Sihai Khulennao Tharmingam Khangra wui vang nomination form misanga da tharkhami chili hānga. Ukhrul District Olympic Association wui GPM pamahungda leilakha, UDSA wui General Secretary eina UDSA wui VP kazip chiwui eina shokhaowa kala chi khiwuivang khala matheimana da tharkhami chili hānga. Scrutiny atamli Ruipang Varuwui sport discipline Sepak Takraw chi Manipur Olympic Games na approved, recognize kasā maningthuda ain athishurda awui nomination chi reject sākahaina jiya. Ithumna theipai, Winter Games rungmiki kachili condemn sāda khaleiya Ukhrul District Olympic Association wui President MLA Ram Muivahna sāda khaleina. Election chili makhamayā objection letter UDOA li marāmada, Dathraha tarik 8 thang election rungkahaina kala election day thang UDOA akhapa semki kachi party marāmana jiya. Election chiwui acknowledgement letter la longnaobingli vāya da hānga, kha UDOA na register sākhavai khavāli Registrar's Office wui Inspector Rinchipam Zingkhaina receive masāmara jihaowa, kala Deputy Registrar of Societies, DCO Syed Wakil Ali nala application chi makhuisangmingaiki jihaowa da hānga. Association khani shokahaiwui maphākakhui leihaoda maram chi matharsangranglaga eina tangda khaninishiwui mazatfumara da hānghaowa jiya. Chithāda sāda application chi Additional Cooperative Secretary, ACS, Corporation, Government of Manipur li misangda Henry Alamo Francis, Deputy Secretary Corporation na Ukhrul District Olympic Association hi Manipur Societies Registration Act 1989 eina Manipur Societies Registration Rules 2004 Cooperative Societies Imphal wui azingli mingchan sākhavai kapimiya da hānga. Registrar's Office Ukhrul li khavā tharan, Ukhrul District Olympic Association wui Certificate of Registration chi naoda kasema UDOA pali mishok hairu sāda ngaklāk haowa jiya. Maram chi khangathing tharan UDOA wui Interim President sākasāna Textile, Commerce and Industry and Cooperation Minister Nemcha Kipgen li kapivāda maram chiwui vang Minister wui recommendation letter khuihairu kasāna jiya. Kha laa khavak Second Manipur Olympic Games li da kazanga Ukhrul Olympic Association li registration certificate mishok khavai Chief Minister N Biren Singh na recommend sākahaina da hānga. Semkhanaowa association china akachanga khamashunga UDOA na kachi claim sākhavai apong ngateiteida eina manipulate sāda khalei Second Manipur Olympic Games li da kazanga UDOA na phenhaira, kala matung makānda Ukhrulli Certificate of Registration khuihai sālala Manipur Olympic Association na affiliation mamiranga da hāngsanga. Makhamayā phongshokda maram chi matharsangranglaga eina tangda First Winter Games chili sharuk makhui khavai UDOA china appeal sāhaira. CM N Biren Singh na recommend kasā chili khayāshida akhapashili mikahai registration certificate chi cancel sāmi khavai kala Ukhrul District Olympic Association na samphangran certification milu da pohaira. Concerned authorities kala longnaobingna yangsangmi khavai khangakao sāhaira. Condemnation kala tharkhami hi Ukhrul District Olympic Association General Secretary Rungshing Khareina shoi sālaga mikashokna. Ukhrulli Mazui Theatre and Multipurpose Hall shohaira. Mazui Theatre and Multipurpose Hall chi Norbert Khayishi Preigaharna kashona. Phungreitang West Bethany Clinic ngalemli khalei Theatre Multipurpose Hall chi aya tharkat kaka angarān angayei khuikāda chili former ADC Chairman Yaronso Ngalung, Ung Tangkhul Region, TMNL wui mi nganin kala entrepreneurs bing zangda mi 30 lāngda vāngaruma. Mazui Theatre and Multipurpose Hall wui akhava Norbert Khayina khamatuili kahāng, apam katei thāda Ukhrullila theatre or hall facility hikathā khiwui vang maleipaikida kachi ningkakasat eina haokaphokna. Apam chi mapung phālāk eina shichin khavai films kachithei mang maningla trainings, seminar, kazip, talk show kala premiere khalei hikathā saikorawui vang khamong shomida leida darkar kasābingna contact sākhavai ngahothaira. Mazui Theatre and Multipurpose Hall chi apong ngateiteidawui vang shichinda Tangkhul wungram reisang khavaili ngachonra kachi ningrinla kachihān eina kashona jiya. TNL Vice President Jolison RS na kahāng, atam kasāngkha machukda leikasā aja Norbert chi shimkhurna rāsā shokhaira da awui ningyāng khaung phongshoka. Theikhavā leilāk eina semkahai hi ayat unglāk eina shichinsa kaji hāngsangda, reikasang khuikharā hi ithumwui maisirna kaji hi machuklaga sakda khuingasakngaiya kaji hāngchiphuna. Aman saklāk kahai ot haophokmi kahai hi ithumwui reikasangna kaji UBC Pastor Remember Rimai nala hāngda, Tangkhulwui alungli ot haokaphokli tarākha leilala, makup kasang leikapta ot mangā hi shongfa mangui khavai sāsa kaji kasatsanga. Hall chi shichinki kaji mi kachivanala chiwui darkar chi theida shichin khavai kapo sāya. Ajakumwui Shirui Lily Nitreiwui Organizing Committee semda mi nganin kapang haira. Committee hiwui yaruiwo Chairman hi Manipurwui Chief Minister kala members sāda Minister Khashim Vashum eina 43 Phungyar la 44 Ukhrul Assembly Constituency wui MLA bing kala DCML Chairman, Chief Secretary, Director General of Police, Additional Chief Secretary, Health Commission Works Secretary, PHED Secretary, Transport kala Ukhrul eina Kamjongwui Deputy Commissioner, Manipur Tourism Director, ADC Ukhrul CEO, TNL kala TNWL wui President, Shirui Ado kala Azewui awunga khani, Hunphuno eina Hungpungwo la member sāda zangda lei, kala Tourism Commissioner na convener da 2023 wui Shirui Lily Phanitwui Organizing Committee semhaira. Committee athumbingna policy maram tuita khuimira kala respective sectors wui vang kapangkāmi kahai subcommittee bingli yangsangmiki kajina. 2023 National Voters' Day Awards aja mishokkida leida lei. SAE 2022 conduct kasāli Best SP, Imphal East wui SP IPS Maharabam Pradip Singh na da haira. Awards category ngateititawui vang nominate sākahaili kazang Best Returning Officer Ukhrul ST wui ERO ADC Chunglenmang Kipgen zangda lei. Best Booth Level Officials nominate kasāli Phungyar SC Mawaiwui Anthony Jajo, Ukhrul AC Leisen wui KY Primrose, Chingai AC Chalowui H Yarnot athum zangda lei. Awards chi aja JN Dance Academy Hall li mishokra. Covid mimao makazā khavai ari kapkhavaiwui angarān angayei sākhami CoWIN platform wui kankhana theikhuida kazāt katei ngākkhavaiwui vangla sorkarna UWIN kaho platform semhaira. Universal Immunization Program digitalize sākhavai routine vaccinations wui vang electronic registry sāda UWIN kasemna. Naongarā kala nao khavaibingwui vaccination card singkazat la khanaowa kapran zimiksho maphākakhui khamalai hikathā hiwui kachot phaningda India wui Universal Immunization Program, UIP wui vang UWIN pilot project state eina Union Territory wui districts khaninili haophok haira. UWIN platform chi nao khavainao kachivawui mingchen sālaga athumli ari kapran kapkhamiwui record kala nao pharāt saikora chānsangda kapharā atamli dose miran kala chiwui thili miran vaccination saikora chili chānsangki kajina da hānga. Mingchen sākahai tharan ichichāwui vaccination khuiran platform chili chitheimida rākhara doses la follow up wuila phaningung khavai reminder miki kajina. Chithāda digital platform khalei china healthcare workers eina program managers wui vangla routine immunization sessions kala vaccination ngarinmi khavai kasā ot sāphāmeikhar haora da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur BJP kathāna Laishram Rameshwar Singh li naomei eina kapthat haira, police na mi khanili tukhui haira. Winter Games rungki kachili Ukhrul District Olympic Association na condemn sāda tharkhami mishok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.